bali ngay na kayaten si kagat siksikan tulaen tim ko mapanggipin di mo panunutin timang lipot pinyak ginto aramiden no syakit na pateg di na paglulukuan di na po kumapagay-ayaman di na klipliputan di na klinayunan amok ama aramid mo sabay kumatasaan naruay iso-liso tigaten nagkaiwarang sabay kumatasaan kantua mailawan di na klipliputan di na naynayunan di na isuksukat iti sa bali kung mapagipin di mo panunutin kimang lipot kanyak into aramiden yung syakit na pateng di na paglulukuan di na to kumapagay-ayaman di na klipliputan di na minayunan amok ama aramid mo sabay kumatasaan naruay iso-lisog tigaten nagkaiwarang sabay kumatasaan kantua may